Mumor zindigi Twitter ot diháttun aró beci dháka aigiyói. Hédinna Elon Musk e hodún robot niyalaiyé. Robot hínor dam bore 20,000 de 30,000or mazé óit fare. Robot híne ki ki gorí faribó? Tuáñr góror mazé gorba aiccé né, gorbare mehémandari gorí faribó. Tuñí góror mazé ekéla sinta gorór néki, tuáñre tuáñr robote tuáñr lói hotá hoibó, tuáñr lói kéla faribó. Baf edde maa góror mazé nái néki fuare sólaibár lagó manúic nolager, héndilla óile robot híbaye fuare sóli faribó. Bolke robote duan besi faribó. Góror ham kabar zedún asé híndin gorí faribó. Keén lage? E zobanar mazé AI taxi ókkol asé. Endilla taxi, ze taxir mazé néki driver nái. Tuñí taxi ekkán order goríba online or mazé, yar baade boiba. Muúntu saba de ki driver nái. Tuáñr gari AI e tuáñre loi zargói, tuáñr destination zere here foóñsai der. Onore zendilla buzai híndin AI r babute ekkána gorí buzai di.